rydyn ni'n mynd i fod yn siarad i disgyblion a athrawon ysgol Gymraeg Grant Haf i gweld pa un maen nhw'n hoffi. Santes Dwynwen neu Valentine? Megan, pa un wyt ti'n dathlu mwyaf? Santes Dwynwen neu Valentine's Day? Probably Valentine's Day. Valentine's Day neu Santes Dwynwen? Valentine's Day. Santes Dwynwen neu Valentine's Day? Valentine's Day. Valentine's Day. Santes Dwynwen neu Valentine's Day? Dydd Santes Dwynwen. Valentine's Day neu Santes Dwynwen? Valentine's Day. Valentine's Day neu Santes Dwynwen? Santes Dwynwen, dwi'n meddwl. Valentine's Day neu Santes Dwynwen? Valentine's Day. Santes Dwynwen neu Valentine's Day? Valentine's Day had like mwy poblogaidd y Santes Dwynwen, so yeah. Valentine's Day neu Santes Dwynwen? Valentine's Day, mae llawer o pobl yn fel nabod e'n well yn fy marn i. Er y cynladau hyn, yn sicr mae Ysgol Grant Haf yn dathlu diwrnod Santes Dwynwen heddiw. Rydym yn dathlu ei cyreitio, ond cariad ni tuag at ei iaith. Diolch am gwrando i'r bulletin ni. Gobeithio ei gweld chi tro nesaf. Hwyl fawr!